White. Il est si beau de vous entendre parler de Paradise Lost ou de profils gracieux et anonymes qui tremblent dans les sonnets de Shakespeare. Nous sommes un peuple inculte et bègue, mais nous ne sommes pas sourds au génie d'une langue parlée avec l'accent de Milton Byron et de Shelley Keats. Speak White, et pardonnez-nous de n'avoir pour réponse que les chants rock de nos ancêtres et le chagrin de Nelligan. Speak White, parlez-nous de choses et d'autres, parlez-nous de la Grande Charte ou du monument à Lincoln, du charme gris de la Tamise, de l'eau rose de la Potomac. Parlez-nous de vos traditions, nous sommes un peuple peu brillant, mais fort capable d'apprécier toute l'importance des crumpets et du Boston Tea Party. Mais quand vous really speak white, quand vous get down to brass tacks, pour parler du gracious living et parler du standard de vie et de la grande société, un peu plus fort alors speak white. Haussez vos voix de contremaître. Nous sommes un peu durs d'oreille, nous vivons trop près des machines et n'entendons que notre souffle au-dessus des outils. Speak white and loud, qu'on vous entende, de Saint-Henri à Saint-Domingue. Oui, quelle admirable langue pour embaucher, donner des ordres, fixer l'heure de la mort à l'ouvrage et de la pause qui rafraîchit et ravigote le dollar. Speak white, tell us that God is a great big shot and that we are paid to trust him. Speak white, parlez-nous production, profits et pourcentages. Speak white, c'est une langue riche pour acheter. Mais pour se vendre à perte d'âme, Ah, speak white, big deal. Mais pour vous dire l'éternité d'un jour de grève. Pour raconter l'histoire d'un peuple concierge. Mais pour rentrer chez nous le soir à l'heure où le soleil s'en vient crever au-dessus des ruelles. Mais pour vous dire, oui, que le soleil se couche, oui, chaque jour de nos vies à l'est de vos empires. Rien ne vaut une langue à jurons. Notre parlure pas très propre, tachée de cambouis et d'huile, speak white. Soyez à l'aise dans vos mots, nous sommes un peuple rancunier, mais ne reprochons à personne d'avoir le monopole de la correction de langage. Dans la langue douce de Shakespeare avec l'accent de Longfellow, parlez un français pur et atrocement blanc comme au Vietnam, au Congo. Parlez un allemand impeccable, une étoile jaune entre les dents. Parlez russe, parlez rappel à l'ordre, parlez répression. Speak white, c'est une langue universelle. Nous sommes nés pour la comprendre avec ces mots lacrymogènes, avec ces mots matraques. Speak white. Tell us again about freedom and democracy. Nous savons que liberté est un mot noir, comme la misère est nègre et comme le sang se mêle à la poussière des rues d'Alger et de Little Rock. Speak white, de Westminster à Washington, relayez-vous. Speak white comme à Wall Street, white comme à Watts. Be civilized. Et comprenez notre parler de circonstances quand vous nous demandez poliment How do you do? Et nous entendez vous répondre We are doing all right. We are doing fine. We are not alone. Nous savons que nous ne sommes pas seuls. Éphéméride africaine. Pas mon papa. Si vous ne connaissiez pas ce poème, vous avez peut-être bien cru reconnaître un cri de désespoir d'un poète africain, peut-être dans les années de lutte d'indépendance. Et vous auriez pu avoir raison, car ce texte magnifique décrit parfaitement des réalités de peuples colonisés ou opprimés, parlant d'une problématique importante de l'identité africaine qu'est la langue, sa place, sa science, son rôle et ses projections. Mais ce poème n'est pas d'un Africain, puisqu'il a été commis en octobre 1968 par l'écrivaine canadienne Michelle Lalonde, notamment en soutien à Pierre Vallière et Charles Gagnon, alors emprisonnés pour leurs activités au sein du Front de libération du Québec. Mais avant d'être un poème, Speak White, c'est d'abord une expression raciste et péjorative, une insulte permettant d'injurier un groupe linguistique minoritaire et qui parle une autre langue que l'anglais dans un lieu public. Dans le contexte colonial du Canada et des traites négrières de l'époque, cette injure signifie qu'un esclave ne peut parler sa langue et doit adopter celle de ses maîtres. Eh bien, cette insulte, des centaines d'écoliers africains l'ont entendue et l'entendent encore. Eux à qui on apprend l'anglais ou le français ou l'espagnol, le portugais, avant même d'avoir appris le bambara ou le shona. Il est indéniable que Speak White est le quotidien de millions d'Africains. C'est pour eux aussi qu'a parlé le talent de Michelle Lalonde, l'Africaine. Mon cliché africain du jour est un livre incroyable,
titré Nègre blanc d'Amérique, un classique de la littérature canadienne qui fait un parallèle étonnant mais réel entre la situation des Africains d'Amérique et celle des Français canadiens au Canada dans les années 1960. Quand Pierre Vallière écrit ce livre en 1960 dans sa prison de New York, avait-il seulement imaginé que plus de 60 ans après, la situation des Français canadiens serait nettement rééquilibrée, au contraire de celle des Africains américains qui, elles, restent encore insoutenables à bien des égards. Pierre Vallière imaginait-il seulement que son livre regorgerait tellement de similitudes sur la situation de millions d'Africains marginalisés dans leur propre pays par leurs propres dirigeants, marginalisés en matière d'éducation, en matière de l'accès aux soins de santé, en matière d'alimentation décente et de logement. Et vous alors, do you speak white? Que pensez-vous du fait que les Africains ont aujourd'hui des langues pour parler avec les anciens maîtres, mais pas pour parler entre eux? Que dites-vous des États africains qui disent « speak white » à une Union africaine qui a pris vainement une résolution pour faire enseigner le swahili dans tous les pays d'Afrique? De Nègre blanc d'Amérique à Speak White, de Pierre Vallière à Michel Lalonde, de Bamako à Mbabane, comme disait l'autre, les causes justes se rejoignent toujours. Quant à moi, je vous dis Kaidenawan pour dire au revoir en langue Odierero, une langue de Namibie. Merci et à lundi.